Suatu hari balerina sedang libur di pantai membuat istana pasir yang cantik. Dari kejauhan muncullah Tung Tung Sahur yang diam-diam punya niat jahil. Si Tung Tung merusak istana balerina sambil tertawa. Balerina tidak menyerah dan mencoba membuat istana yang lebih megah dari sebelumnya. Tung Tung Sahur jengkel dan ingin merencanakan sesuatu. Kalau kamu sayang balerina, tekan subscribe dan like. Dukung balerina agar selamat dari niat jahat Tung Tung Sahur.